Selamat datang ke saluran kami. Malam ini, kami membawa Anda ke dalam dunia yang gelap dan menakutkan melalui 5 kisah benar seram yang dialami oleh pemandu Grab di Malaysia. Bersedia untuk menyelami pengalaman yang tidak dapat dijelaskan dan kisah-kisah yang akan menggigilkan Anda hingga ke tulang. Dari penumpang yang menghilang tanpa jejak, hingga pertemuan dengan roh dari alam lain. Setiap kisah ini pasti akan membuat Anda berdebar-debar. Jangan lupa untuk menutup lampu dan menonton dengan berani. Ini adalah top 5 kisah seram pemandu Grab Malaysia paling menakutkan. Klik butang langganan dan ikuti kami dalam perjalanan yang penuh dengan ketegangan dan misteri. Rizal, seorang pemandu Grab yang berpengalaman di Kuala Lumpur, tidak pernah menyangka bahwa malam itu akan menjadi pengalaman yang paling menyeramkan dalam hidupnya. Ia bermula sebagai malam biasa dengan beberapa trip pendek di sekitar bandar. Malam itu gelap dan berangin, dan jalan-jalan di Kuala Lumpur kelihatan lengang lebih daripada biasa. Rizal menerima permintaan untuk mengambil seorang penumpang di kawasan Bukit Bintang yang agak terpencil. Dia berasa sedikit hairan karena lokasi penjemputan adalah di sebuah lorong gelap yang jarang dilalui orang pada waktu malam. Namun, Rizal tidak memikirkan apa-apa yang pelik dan terus menuju ke lokasi tersebut. Ketika sampai, dia melihat seorang wanita berpakaian serba putih berdiri di tepi jalan. Wajahnya tidak kelihatan jelas karena dilindungi oleh rambut panjang yang menutupi hampir keseluruhan mukanya. Wanita itu berdiri kaku, seolah-olah menunggu sesuatu. Setelah wanita itu masuk ke dalam kereta, Rizal merasa tidak selesa karena dia langsung tidak bersuara. Dia hanya memberikan alamat destinasi dengan suara yang perlahan dan serak. Rizal coba untuk bersembang dan bertanya beberapa soalan biasa. Seperti, bagaimana hari Anda? Dan, adakah Anda baru pulang kerja? Tetapi, wanita itu hanya diam dan melihat keluar tingkap. Keadaan dalam kereta menjadi sangat sunyi, hanya ditemani oleh bunyi enjin kereta dan hembusan angin di luar. Rizal mula merasakan suasana yang tidak menyenangkan. Walaupun dia coba untuk bersikap tenang, hatinya berdegup kencang semasa dalam perjalanan. Rizal kerap kali melihat melalui cermin pandang belakang. Pada mulanya, dia tidak menyadari apa-apa yang pelik. Tetapi, selepas beberapa kali melihat, dia terkejut apabila menyadari bahwa wajah wanita itu tiada rupa. Ia hanya kosong seperti topeng putih yang licin. Rizal berasa sangat seram dan badannya mula menggigil. Dia coba untuk tidak panik dan terus memandu. Tiba-tiba, Rizal terdengar suara bisikan yang sangat menakutkan dari arah belakang. Suara itu seolah-olah mengatakan sesuatu dalam bahasa yang tidak difahami. Rizal menoleh ke belakang dengan perlahan, dan terkejut melihat wanita itu sudah tiada. Kerusi belakang keretanya kosong. Dia segera memecut kereta dengan laju ke arah destinasi yang diberikan. Ketika sampai di tempat yang diminta, Rizal mendapati kereta itu masih kosong. Dia merasa lega tetapi sangat trauma dengan pengalaman tersebut. Setelah kejadian itu, Rizal menceritakan pengalamannya kepada rakan-rakan pemandu Grab yang lain. Mereka memberitahu bahwa wanita tanpa wajah itu adalah legenda tempatan. Ada yang mengatakan bahwa dia adalah roh seorang wanita yang mati secara tragis di kawasan tersebut dan masih mencari ketenangan. Beberapa pemandu lain juga pernah mengalami pengalaman yang hampir sama tetapi tidak berani untuk menceritakannya. Pengalaman Rizal menjadi bualan hangat di kalangan pemandu Grab. Walaupun kejadian itu menakutkan, ia juga menjadi peringatan kepada pemandu lain agar lebih berhati-hati terutama apabila mengambil penumpang di kawasan terpencil pada waktu malam. Dunia gaib mungkin tidak dapat dilihat dengan mata kasar, tetapi pengalaman Rizal menunjukkan bahwa ia mungkin wujud di sekeliling kita.
Setiap kali Rizal memandu melalui kawasan Bukit Bintang pada waktu malam, dia tidak dapat melupakan pengalaman seram itu. Kejadian tersebut sentiasa menghantui pikirannya, dan dia kini lebih berhati-hati dalam memilih penumpang dan perjalanan malam. Aminah adalah seorang pemandu Grab yang beroperasi di kawasan Johor Bahru. Dia sering mengambil penumpang dari kawasan bandar ke kawasan luar bandar. Sebagai seorang pemandu Grab yang berpengalaman, Aminah telah menemui berbagai jenis penumpang. Namun satu malam, dia mengalami sesuatu yang tidak pernah dia bayangkan. Pada suatu malam yang hujan, Aminah menerima permintaan untuk mengambil seorang penumpang di sebuah kawasan perumahan lama di pinggir bandar. Ketika dia sampai di lokasi penjemputan, dia melihat seorang lelaki tua berdiri di tepi jalan. Lelaki itu kelihatan sangat uzur dengan pakaian yang basah kuyup akibat hujan. Lelaki tua itu masuk ke dalam kereta tanpa berkata apa-apa. Wajahnya kelihatan muram dan suram, dengan mata yang kelihatan kosong. Aminah merasa sedikit tidak selesa tetapi meneruskan perjalanan. Aminah memulakan perjalanan menuju ke destinasi yang diberikan lelaki tua itu. Sepanjang perjalanan, lelaki tua itu hanya diam. Aminah coba untuk bersembang tetapi tidak mendapat sebarang respon. Jalan yang dilalui semakin gelap dan sunyi, menambah lagi rasa seram dalam diri Aminah. Ketika mereka melalui kawasan yang semakin jauh dari bandar, Aminah mula merasakan sesuatu yang aneh. Jalan yang dilalui kelihatan seperti tidak pernah dia lihat sebelum ini, walaupun dia sudah lama bekerja sebagai pemandu Grab di kawasan tersebut. Semakin jauh mereka pergi, semakin sunyi dan gelap kawasan tersebut. Aminah perasan bahwa lelaki tua itu semakin kelihatan aneh. Wajahnya kelihatan lebih pucat dan matanya semakin kosong. Tiba-tiba, lelaki tua itu bersuara dengan suara yang sangat dalam dan seram, memberitahu bahwa dia sudah sampai. Aminah berhenti di tepi jalan seperti yang diminta. Dia melihat sekeliling tetapi hanya ada hutan tebal. Ketika lelaki tua itu keluar dari kereta, Aminah merasakan seolah-olah dunia sekelilingnya berubah. Hutan tersebut kelihatan lebih gelap dan menyeramkan. Lelaki tua itu berjalan masuk ke dalam hutan dan menghilang dalam kegelapan. Aminah, yang ketakutan, segera memecut pergi dari tempat tersebut. Hatinya berdegup kencang dan dia tidak dapat berhenti memikirkan tentang lelaki tua tersebut. Keesokan harinya, Aminah menceritakan pengalamannya kepada rakan-rakan pemandu Grab yang lain. Mereka merasa seram dan hairan karena tidak ada siapa yang tahu tentang jalan atau kawasan yang Aminah ceritakan. Aminah kemudian mendapat tahu dari penduduk setempat bahwa kawasan tersebut memang terkenal dengan kisah-kisah seram. Ada yang mengatakan bahwa ia adalah laluan ke alam lain, di mana roh-roh yang tidak tentram berkeliaran. Lelaki tua itu mungkin adalah salah satu daripada roh-roh tersebut, yang masih terperangkap di antara dua dunia. Pengalaman Aminah menjadi perbualan hangat di kalangan pemandu Grab. Walaupun kejadian itu menakutkan, ia juga menjadi peringatan kepada pemandu lain agar lebih berhati-hati terutama apabila menerima permintaan di kawasan terpencil pada waktu malam. Kejadian itu juga menambah lagi misteri tentang dunia roh dan alam gaib. Sejak kejadian itu, Aminah menjadi lebih berhati-hati dalam menerima penumpang dan memilih laluan. Dia juga sering mengingatkan rakan-rakannya untuk sentiasa berwaspada dan mendengar intuisi mereka, terutama apabila berdepan dengan situasi yang aneh dan menakutkan. Kejadian tersebut telah merubah pandangan Aminah terhadap dunia yang tidak dapat dilihat dengan mata kasar, dan dia kini lebih percaya bahwa ada sesuatu yang lebih besar daripada apa yang kita ketahui. Hafiz adalah seorang pemandu Grab di Ipoh, Perak. Dia telah bekerja sebagai pemandu selama beberapa tahun dan seringkali mengambil penumpang dari kawasan bandar ke kawasan pedalaman.
Walaupun telah menghadapi pelbagai jenis penumpang, Hafiz tidak pernah menyangka bahwa satu malam akan mengubah hidupnya selama-lamanya. Pada suatu malam yang sunyi, Hafiz menerima permintaan untuk mengambil seorang penumpang di kawasan kampung yang agak terpencil. Dia agak keberatan pada mulanya karena jalan ke kampung tersebut gelap dan sunyi, tetapi karena mengejar rezeki, Hafiz tetap mengambil tempahan tersebut. Ketika sampai di lokasi penjemputan, Hafiz melihat seorang wanita muda berdiri di tepi jalan. Wanita itu berpakaian tradisional baju kurung berwarna putih dan kelihatan sangat pucat. Wajahnya agak kabur karena dikelilingi oleh kabus tebal. Hafiz memberanikan diri untuk menyapanya dan wanita itu hanya memberikan alamat destinasi dengan suara yang sangat lembut. Hafiz memulakan perjalanan menuju ke destinasi yang diberitahu oleh wanita tersebut. Sepanjang perjalanan, wanita itu hanya diam dan memandang keluar tingkap. Hafiz merasakan suasana dalam kereta menjadi sangat sunyi dan menakutkan. Dia coba untuk menghidupkan radio tetapi tidak ada siaran yang berjaya ditangkap. Setiap kali Hafiz melihat ke cermin pandang belakang, dia mendapati wanita itu memandangnya dengan mata yang sangat tajam. Rasa seram mula menyelubungi dirinya tetapi Hafiz terus memandu. Semasa dalam perjalanan, Hafiz perasan bahwa jalan yang dilalui semakin lama semakin asing. Walaupun dia sering melalui kawasan tersebut, malam itu jalan itu kelihatan sangat berbeza. Tiada lampu jalan dan hanya kegelapan yang menyelubungi sekeliling mereka. Tiba-tiba, wanita itu bersuara, "Berhenti di sini." Hafiz terkejut karena suara wanita itu tiba-tiba menjadi sangat dalam dan menakutkan. Dia segera berhenti di tepi jalan yang sunyi dan gelap. Wanita itu keluar dari kereta dan berjalan masuk ke dalam hutan yang gelap tanpa menoleh ke belakang. Hafiz, yang ketakutan, segera memecut pergi dari tempat tersebut. Hatinya berdegup kencang dan dia tidak dapat berhenti memikirkan tentang wanita itu. Semasa dia memandu pulang, dia tiba-tiba teringat bahwa wanita itu tidak membayar tambang. Keesokan harinya, Hafiz menceritakan pengalamannya kepada penduduk kampung. Mereka memberitahu bahwa kawasan tersebut memang terkenal dengan kisah-kisah seram. Ada yang mengatakan bahwa wanita itu adalah roh seorang gadis yang mati dibunuh beberapa tahun yang lalu dan sering kelihatan di jalan tersebut mencari ketenangan. Hafiz kemudian mendapat tahu bahwa wanita itu mungkin adalah salah satu daripada roh yang terperangkap di antara dua dunia. Kisah ini menambah lagi elemen seram kepada pengalaman Hafiz dan menimbulkan banyak tanda tanya tentang dunia roh. Pengalaman Hafiz menjadi bualan hangat di kalangan penduduk kampung dan pemandu Grab yang lain. Walaupun kejadian itu menakutkan, ia juga menjadi peringatan kepada pemandu lain agar lebih berhati-hati terutama apabila menerima permintaan di kawasan terpencil pada waktu malam. Sejak kejadian itu, Hafiz menjadi lebih berhati-hati dalam menerima penumpang dan memilih laluan. Dia juga sering mengingatkan rakan-rakannya untuk sentiasa berwaspada dan mendengar intuisi mereka, terutama apabila berdepan dengan situasi yang aneh dan menakutkan. Kejadian tersebut telah merubah pandangan Hafiz terhadap dunia yang tidak dapat dilihat dengan mata kasar, dan dia kini lebih percaya bahwa ada sesuatu yang lebih besar daripada apa yang kita ketahui. Setiap kali Hafiz memandu melalui kawasan kampung tersebut pada waktu malam, dia tidak dapat melupakan pengalaman seram itu. Kejadian tersebut sentiasa menghantui pikirannya, tetapi ia juga memberikan pengajaran berharga tentang kewaspadaan dan kepercayaan kepada perkara yang tidak dapat dijelaskan dengan logik. Kini, Hafiz lebih menghargai kehidupan dan sentiasa berdoa untuk keselamatan dirinya dan penumpangnya setiap kali dia memulakan perjalanan. Syafiq adalah seorang pemandu Grab yang tinggal di Kota Baru, Kelantan. Selama bertahun-tahun memandu, dia telah menemui pelbagai jenis penumpang. Walaupun telah mengalami banyak situasi pelik dan mencabar,
Tidak ada yang sebanding dengan pengalaman menyeramkan yang dia alami suatu malam. Pada suatu malam hujan, Syafiq menerima permintaan untuk mengambil seorang penumpang di sebuah kawasan perumahan lama yang terletak di pinggir bandar. Ketika dia sampai di lokasi, dia melihat seorang wanita muda berdiri di tepi jalan. Wanita itu berpakaian serba hitam dan kelihatan pucat. Wajahnya tidak begitu jelas karena ditutupi rambut panjang yang basah akibat hujan. Wanita itu masuk ke dalam kereta tanpa berkata apa-apa. Syafiq menanyakan destinasi dan wanita itu memberitahu sebuah alamat yang tidak begitu jauh dari situ. Syafiq merasa sedikit tidak selesa dengan kehadiran wanita itu, tetapi dia coba untuk bersikap profesional dan meneruskan perjalanan. Sepanjang perjalanan, suasana dalam kereta menjadi sangat sunyi. Syafiq coba untuk bersembang dengan wanita itu, tetapi dia hanya memberi jawaban pendek atau sekadar mengangguk. Hujan semakin lebat, dan jalan-jalan di sekitar kota baru kelihatan semakin gelap dan sunyi. Syafiq merasa semakin tidak selesa. Setiap kali dia melihat melalui cermin pandang belakang, wanita itu kelihatan seperti memandangnya dengan mata yang kosong. Rasa seram mula menyelubungi dirinya, tetapi dia terus memandu menuju ke destinasi. Ketika sampai di kawasan yang disebut oleh wanita itu, Syafiq merasa heran karena kawasan tersebut adalah sebuah tanah lapang yang kosong. Tiada rumah atau bangunan di situ. Syafiq menoleh ke belakang untuk bertanya kepada wanita itu, tetapi dia terkejut apabila mendapati kerusi belakang kosong. Wanita itu hilang tanpa jejak. Syafiq merasa sangat takut dan segera memecut pergi dari kawasan tersebut. Dia tidak dapat memahami bagaimana wanita itu boleh hilang begitu sahaja. Hatinya berdegup kencang dan dia tidak berhenti memikirkan kejadian tersebut. Keesokan harinya, Syafiq menceritakan pengalaman menakutkannya kepada rakan-rakan pemandu Grab dan penduduk setempat. Mereka memberitahu bahwa kawasan tersebut memang terkenal dengan kisah-kisah seram. Ada yang mengatakan bahwa wanita itu adalah roh seorang gadis yang mati dibunuh di kawasan tersebut beberapa tahun yang lalu dan sering kelihatan di sekitar tempat itu mencari ketenangan. Syafiq kemudian mendengar banyak cerita serupa dari rakan-rakan pemandu yang lain. Beberapa pemandu juga pernah mengalami situasi di mana penumpang mereka tiba-tiba menghilang di tengah perjalanan. Kisah ini menambahkan lagi elemen seram kepada pengalaman Syafiq dan menimbulkan banyak tanda tanya tentang dunia roh dan alam gaib. Pengalaman Syafiq menjadi bualan hangat di kalangan pemandu Grab di Kota Baru. Walaupun kejadian itu menakutkan, ia juga menjadi peringatan kepada pemandu lain agar lebih berhati-hati terutama apabila menerima permintaan di kawasan terpencil pada waktu malam. Kejadian itu juga menambah lagi misteri tentang dunia roh dan alam gaib. Sejak kejadian itu, Syafiq menjadi lebih berhati-hati dalam menerima penumpang dan memilih laluan. Dia juga sering mengingatkan rakan-rakannya untuk sentiasa berwaspada dan mendengar intuisi mereka, terutama apabila berdepan dengan situasi yang aneh dan menakutkan. Kejadian tersebut telah merubah pandangan Syafiq terhadap dunia yang tidak dapat dilihat dengan mata kasar, dan dia kini lebih percaya bahwa ada sesuatu yang lebih besar daripada apa yang kita ketahui. Setiap kali Syafiq memandu melalui kawasan tersebut pada waktu malam, dia tidak dapat melupakan pengalaman seram itu. Kejadian tersebut sentiasa menghantui pikirannya. Tetapi ia juga memberikan pengajaran berharga tentang kewaspadaan dan kepercayaan kepada perkara yang tidak dapat dijelaskan dengan logik. Kini, Syafiq lebih menghargai kehidupan dan sentiasa berdoa untuk keselamatan dirinya dan penumpangnya setiap kali dia memulakan perjalanan. Rizal adalah seorang pemandu Grab yang tinggal di Melaka. Dia telah lama bekerja dalam industri ini dan sudah terbiasa dengan segala macam jenis penumpang. Walau bagaimanapun, satu malam telah mengubah pandangannya terhadap pekerjaan ini dan memberikan pengalaman seram yang tidak dapat dia lupakan. Pada suatu malam yang gelap dan berangin,
Rizal menerima permintaan untuk mengambil seorang penumpang di sebuah kampung lama di pinggir bandar. Ketika dia sampai di lokasi penjemputan, dia melihat seorang lelaki tua berdiri di tepi jalan. Lelaki itu berpakaian serba putih dan kelihatan sangat pucat. Wajahnya kelihatan kabur dalam kegelapan malam. Lelaki tua itu masuk ke dalam kereta tanpa berkata apa-apa. Rizal coba bertanya tentang destinasi, tetapi lelaki itu hanya memberikan alamat yang tidak begitu dikenalinya. Rizal merasa sedikit tidak selesa, tetapi dia tetap meneruskan perjalanan. Sepanjang perjalanan, suasana dalam kereta menjadi sangat sunyi. Lelaki tua itu hanya duduk diam dan memandang keluar tingkap. Rizal coba untuk bersembang, tetapi lelaki itu hanya memberikan jawaban pendek atau sekadar mengangguk. Hati Rizal berdegup kencang karena merasa ada sesuatu yang tidak kena. Ketika mereka melalui jalan yang semakin gelap dan sunyi, Rizal merasakan sesuatu yang aneh. Jalan yang dilalui kelihatan seperti tidak pernah dia lihat sebelum ini, walaupun dia sudah lama bekerja sebagai pemandu Grab di kawasan tersebut. Tiba-tiba, lelaki tua itu bersuara, "Berhenti di sini." Rizal terkejut apabila lelaki tua itu meminta untuk berhenti di sebuah kawasan hutan yang gelap. Tiada rumah atau bangunan di sekeliling. Rizal menoleh ke belakang untuk bertanya kepada lelaki itu, tetapi dia terkejut apabila mendapati kerusi belakang kosong. Lelaki tua itu hilang tanpa jejak. Rizal merasa sangat takut dan segera memecut pergi dari kawasan tersebut. Hatinya berdegup kencang dan dia tidak dapat berhenti memikirkan tentang lelaki itu. Sepanjang perjalanan pulang, dia tidak dapat melupakan wajah lelaki tua tersebut. Keesokan harinya, Rizal menceritakan pengalaman seramnya kepada rakan-rakan pemandu Grab dan penduduk setempat. Mereka memberitahu bahwa kawasan tersebut memang terkenal dengan kisah-kisah seram. Ada yang mengatakan bahwa lelaki tua itu adalah roh seorang penduduk kampung yang mati dibunuh beberapa tahun yang lalu dan sering kelihatan di sekitar kawasan tersebut mencari ketenangan. Rizal kemudian mendengar banyak cerita serupa dari rakan-rakan pemandu yang lain. Beberapa pemandu juga pernah mengalami situasi di mana penumpang mereka tiba-tiba menghilang di tengah perjalanan. Kisah ini menambahkan lagi elemen seram kepada pengalaman Rizal dan menimbulkan banyak tanda tanya tentang dunia roh dan alam gaib. Pengalaman Rizal menjadi bualan hangat di kalangan pemandu Grab di Melaka. Walaupun kejadian itu menakutkan, ia juga menjadi peringatan kepada pemandu lain agar lebih berhati-hati terutama apabila menerima permintaan di kawasan terpencil pada waktu malam. Kejadian itu juga menambah lagi misteri tentang dunia roh dan alam gaib. Sejak kejadian itu, Rizal menjadi lebih berhati-hati dalam menerima penumpang dan memilih laluan. Dia juga sering mengingatkan rakan-rakannya untuk sentiasa berwaspada dan mendengar intuisi mereka, terutama apabila berdepan dengan situasi yang aneh dan menakutkan. Kejadian tersebut telah merubah pandangan Rizal terhadap dunia yang tidak dapat dilihat dengan mata kasar, dan dia kini lebih percaya bahwa ada sesuatu yang lebih besar daripada apa yang kita ketahui. Setiap kali Rizal memandu melalui kawasan tersebut pada waktu malam, dia tidak dapat melupakan pengalaman seram itu. Kejadian tersebut sentiasa menghantui pikirannya. Tetapi ia juga memberikan pengajaran berharga tentang kewaspadaan dan kepercayaan kepada perkara yang tidak dapat dijelaskan dengan logik. Kini, Rizal lebih menghargai kehidupan dan sentiasa berdoa untuk keselamatan dirinya dan penumpangnya setiap kali dia memulakan perjalanan.